Kasih minum. Gimana? Gimana? Ada nyangkut sedikit. Hah? Ada nyangkut sedikit lagi. Sedikit lagi. Kalau dadanya? Jangan mau nak. Gimana? Gimana? Rasanya gimana? Dahak atau mata rambut? Dahak. Dahak, bukan mata rambut lagi. Tidak. Barang ini. Jangan. Gimana? Kepalanya gimana? Kepalanya gimana? Tidak pusing lagi. Terus, dahak ini ya? Ya. Udah habis. Habis total. Ini? Badannya tidak sakit. Kita lagi lagi. Ya. Makan pola makan dijaga ya. Jangan makan daging ikan dan telur ya. Barang